Sanibonani molweni ndanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ukwenza ke sana akafuni nova ke ngoNomalanga ba makabheke umbuzo bawenzani makasuke ezityeni. Hayi ke Nomalanga uthi uya enjoy kaloku uphekela yena, so abeseyeka ke kanjalo ukwenza besehlala phansi ke but athule ke besembuzo uma kutheni wathula ixesha elide kangaka kwenzekani. Athi ke hayi ndicinga laa nto ibithethwa ngutatakho. But ke umkhumbuza nange-shakes ke guys nange-vitamins zakho ungalibali usele. Nomalanga ke uthi hayi yonke into sendiyisele, akaseli kwa ezo zinto ke uNomalanga cause kaloku uyayazi uba akamithanga yena. So abesesitsho ke into obukhumbula into ibithethwa ngusokhabase, athi hayi uthetha inyani kodwa ngoba le ndawo nyani ayikho right for umntana, ayondawo e-right for ukhulela abantwana, kuzongcono bafumane umzi omtsha. uNomalanga wathi hayi unyanisile fanele kube njalo nyani. Kodwa uthe ngokuseqhubeka sezamisa wabumbona isazela kwintombo siyatsho so ziyamkhalela. Unjengaye ke yena uncokola noPhetheni uthi hey iyamangaza into yezi designs zikaVusi and ingathi iyafihlwa yonke lento yezi designers. uPhetheni uthi hayi bo ngicela ke umsupport nje indlalifa yakho ye kube uquestiona yonke into. Njengaye uthi hayi ndiyamnika vele support and kaloku uVusi udinga a tough love ukuze yonke into yenzeke ngendlela. Uthi into endiyifunayo ukuba mna bakwazi usebenzisana ngoba bayi-2 nokwenza aye kufuna ukuzenzela izinto yedwa, but akakayiyeki njengayo lento yoba ufuna ukwazi ngezi designs uba zithathwa phi ngubani le designer yakhona. So kwakwenza ke ukwenza ke uCaba bekhe waphuma ke yothenga izinto ezincinci eshiya ke uNoma endlini. So usisters ke na ke ngexesha ukwenza ngenayo uyathambisa. Uthe xa engena ke ukwenza wabekwazi ba hello sunshine. Uthe xa engena wothu kuNomalanga because kaloku isisu sibeke ecaleni njengebethambisa nje wakhawulezisa nankwegijima ke ethatha isisu sakhe esizama ukusifaka phansi kwevesti. Ukwenza yena ngapha ungene ehamba noNomfundo. Usibongile khangabe sabona noba kukho umuntu ohamba nokwenza. Ifocus yakhe ikukwenza nje ukwenza ukuthi ke iqagela uba ndikuphathele intoni, ndikuphathele i-toys zikaFanoza. So yateketisa bethunani ukwenza hey uready for uba ngutata. Nomalanga uthi hayibo azikho right kaloku ungatsho uba akho right ukuba ne-toys around umntana omncinci. Uthi uthe sapho engekaphenduli ke ukwenza le iphathi kwangaringa ifoni. Nomalanga akancangcazeli ke ngapho uyabhizi uzama uhlohlisisa. uNomfundo bebeka izinto ke apha ngaphansi but then xa ejonga phezulu hayibo sisters uhlohlisiswa akho Nomalanga umithiyo apha. So uNomfundo ubone yonke into guys indlela bemangele ngaye bewakhuphe onke amehlo emangazwa into eyenziwa nguNomalanga. Umbuzo ke sinawo ngokuba ke uzawuxelela abantu because if ugijime uxelela uGcina uzamblackmaila because kaloku naye funeka ezamele into ba uNomalanga ahlale ephana ukwenza besisiphazamiso nje aphume kuVusi. So uzawuthi akazigijima uxelela uGcina and if uxelela uGcina akho nto izawulunga. Uzamxelela uPhetheni okanye uzawuthula yena uNomalanga lo uza kumbuza nayo into ba wena umithi okanye awumithanga okanye uzawukathi khawusikhuphe le vest uyinxibileyo sibone sisisu. Asazi ke guys noba uzokwenza kanjani na uNomfundo kodwa ke ngoku ilele kuye ubhaqiwe uMadam. Enke usingicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.